West Karbi Anglong Keklang MSC ke parlo parlo arlo non headjong akimi police check along niphai inkora ke thom arni ajo por phai kep malom bang hini adung head lowai amsi khasi arong ramling do lapen Holland sadap bang hini atuma phan apor pe ajo phir loke dam karju ponahut konat pen sike wangma konat sike dam lopu karju bomahut gari document lapen license doma vepu do puche than edapi arenga huke pa so puthak Lamki Keklang pon ajo apor police along pen arenga huke sodak ajoini pinyada por phai trok apor lowai amsi khasi arong arat do an thur pak pen keton kelang asai khiatum ke do abo hamati check gate along damsi bang hini areng ke so ajoini check gate keton kelang ahem tami keton kelang dak dolong lelo pusi thur pak pen che songlo rat aning ki pung pen ajok check gate sitami pridak lo la soget dolong lelo lapen chaknang nilopu huri dutsi lahin hin rebhoi SP ADL DSP lapen hamren pen SP ADL Boithalong so PS OC Ulukunchi OPIC Mauhati MEC Charles Mangar lapen ong dung chetong dunsi bangso check gate along Lamki ke pang samji aphan lahin hin chingki pen hadake do check gate mate hamren SP pen withdraw order PC hadak pen cheterek nang koklo lason si bangso get kibi ponang kokke Meghalaya border penchete bokheda joini ajo phirlo munit ka hino kanghu kang hi do kokna pura police atum aphan keton kelang asai biponlo Sitami hadake do arada tumpen Lamki thedung Keklang pen ajok aduya hoi ke do ingsamjen nangjipu mathasi hin SP atum chekroisi cheget padolong le detlo labang so hawar Umlapher Keklang constituency laketangte Karbi Anglong mati Meghalaya lo Karbi Anglong ke thekiding Karbi Anglong Autonomous Council CM MP MLS EMs MAC atum Keklang aduya hoi ke do arada atum aphan klardak pen pachini pon peloma puta hawar arat pen karju padopon Umlapher along Outpost bi lo lang so Outpost awang pinang anar ni ding lo udam pulote ni kep ni krepo andulo lawang so Outpost awang ke kupima permanent solution kali der bang kala hello sa Outpost awang ordar abade amat si pini la hapu SP pu SP chi tonglo la tum charge lo nang tum dak get kibi la pengke nang tum dak thana ke do ordar dulo ma ku charge lo he la so charge be ma se ordar bang ka belang seta ene SP ben se dak duram se tum nang do pulo mati la mat se la SP ya che kilo nang la dak bang ke rong pena kan chi kormar dadi apot an la se non de ja fi alam do bomi la se nang la dak pena bang Outpost bang se uthai pon flot no ulo la se la ma se hala pu alam se ke kroilo seta lang ani ye ni la bangali na tu SP bang ke ye ne jagat ne kopi mai claim ni se claim po arun ne tumla sona horna pe chudur ha pun ne tum wangwe na ne tuma dimta nang tumta la puson an ke nang ne puselang pun ye polo talang la bang tipedat lo ketan nona solution ki me thu bang ke tum pana ki me ke bang thu bang le lo pini la dak pendam je pusata pena manab de matla serpi tum bang ko che wang tu po serpi tum che wang det ap hilo pulo tang te ni thom ni priang bong amat nona dak thana permanent ordar na pipo pusimo CM phanta direct ne pun lo la pen CM banta ningelo lasi la angsong alama bang no namat pile atlo lasi itum ladak kedo an arat atum seta neng thenang pola pen tum neng gibi neng yalam tawe lapen so thana dam je pen ke thanga ka no ita velo non permanent thana se tum gelong pupo tante ghotona ke kopi do alama bang ke patwe aju hala hansu ke jorda matum bang lo tuar an khang dun lo an ke nak tum jar lu pharlo no lom chei lom kang hudu chai nom kang hudu lahai kopia pot si jang tum jar lu pharlo dam beret ma pulo la ke thak dun bang ot e thak dun rong chedan rong apot lo an police nge chedan lo pulo tang te la si police nge thengwe po la si mola Meghalaya SP hanta pudun lo police ken hok ta human lo nak tum ta ki megali na pu tum ta ki megali puni pudun lo gante athe kopia pot sente series thank you ke bang surrender te ra phi por hem tam se nak tum ta ab dam bop Lasinang tumta chokche la putum ta claim ke chokche dulu lasinang tuma bong che compromise ra thana uthai plot an ke nang nelo pota ne pudun no tala tum pulo ye tum speech kro dang da nang alam nang pong nang ne phubase ne ta thang ta pudun thu se la na lo alam